Gracias a la gente hermosa. Muchas gracias. De Yungaki. Gracias, queridos seguidores, público maravilloso de Ganta. Recibo en mi corazón con nosotros hasta otra nueva oportunidad. Gracias, profesor Enrique. Enrique Quispe, el mejor alcalde, el buen alcalde, la gente hermosa de Limatambo. ¿Dónde está Jerónimo? ¡Salud, Jerónimo Yungaki! Esa cervecita levante arriba. ¿Quiénes recuerdan esta canción? ¡Feliz día a todas las mamitas! Y hoy, festejan lo grande. Rolly, esta canción tiene 3, 4 días en redes sociales, pero ya está en el corazón de los peruanos. Por supuesto. Porque recordar es volver a vivir. Vamos a vivir ese gran momento. Chau, chacapata, Santiago Paradero, unas pa unas pa unas pa unas pa ¡Arriba! ¡Madrecitas! Dale con gusto. Nuestra música andina. Américo Bocángel, en Vilcabamba la convención. Ya está Iquita y Uyarispayao. ¿Dónde está la mamita Hilda Díaz? Sony Guamaní, desde Urubamba, Valle Sagrado de los Incas. Camila Díaz, Gaviales, con cariño. ¡Que viva mi mamis! ¿O no? Chauña y Chacapata, Santiago Panadero, unas pa unas pa unas pa unas pa. ¡Ay, chileno andino! ¿Cuándo cambiará? Iglesia Puncuchana, Iglesia Puncuchana, unas pa unas pa unas pa unas pa ¿Dónde está Urubamba? Iglesia Puncuchayapi, Suyawanquimankara, munaspa mana munaspa, casaraykimankaran yaw, esposaykimankaran. ¿Dónde están las mamitas? ¡Arriba! Buena, Venego Andino y el chileno andino, una dupla perfecta. Y esto se acaba, señores, se acaba. Cantando. Sí, llorada. Cantando. Linda Surco. Familia Flores, ¿está o no? Y la familia Guaita. ¿Dónde está la señora Guadalupe? Eso, Shuray mamá, Saruy mamá, Unchaynikita yuyarispa. Así nomás. Eso. Vamos, angelito de la bandurria. Ahora como dice. Ya pues, hombre. ¡Viva, viva, viva, viva! Muchas gracias. Y un hachi. Mi gente bonita de Anta. Así. Mañana, mañana me voy a ir. Pasado mañana me voy a ir. Con esa te quedarás. Con esa tonta te quedarás. Mira, mira, míralo. Mañana, mañana me voy a ir. Pasando mañana me voy a ir. Con esa te quedarás. Con esa sonza te quedarás. Rolly, con esa, con la otra. Con ella. Hace todo lo que hago yo. Si me tiro del río al puente, también se va a tirar. Allá. Y con ella me voy a quedar, Violeta. Pero no te va a tratar como yo. Ya me está ofreciendo buen sueldo. Todo flaco vas a volver. Arriba y un aquí. Mañana, mañana me voy a ir. Pasando mañana me voy a ir. Con esa te quedarás. Con esa tonta te quedarás. Mira, mira. Mañana, mañana me voy a ir. Pasado mañana me voy a ir. Con esa te quedarás. Con esa chiriposa te vas a quedar. Dale. ¡Ja! Así. Familia Díaz Guamaní. ¿Dónde está esa mancha? Y bailadito, y gozadito, y bailadito, y gozadito. ¡Anteños! Pasa mayo, pasa mayo. ¿Cuántos carros te han pasado? Ay, gordito solterito. ¿Cuántas viudas te han besado? Muchas. Pasa mayo, pasa mayo. ¿Cuántos carros te han pasado? Ay, flaquito solterito. ¿Cuántas solteras te han besado? Eso, eso. ¿Cuántas? ¿Cuántas casadas te han besado? Habla. Tantas que han ido. Habla aunque te está mirando. Pero Viudas. habla la verdad nomás. Viudas, casadas, divorciadas. Por si acaso yo soy el terror de madres solteras y abandonadas, Yolita. Pasa mayo, pasa mayo. ¿Cuántos carros te han pasado? Ay, gordito solterito. ¿Cuántas chicas te han besado? Eso, eso. Pasa mayo, pasa mayo. ¿Cuántos carros te han pasado? Ay, flaquito solterito. ¿Cuántas casadas te han besado? Muchas, muchas. Sigue. Muchas Gracias. gracias. Mi gente hermosa de Anta. Chao, nos vamos, gracias. Nos espera Ryan Mío Pizza. Gracias, queridos seguidores. Pero nos vamos bailando, Yolita. ¿Dónde está la madre?